Ngen narok tini funga siri belai ke kok tama kotor ma kaisa nugui mangkana. Ajit Debbarma hani mungi NIT bodro misi gamini hordi pora shu go bwthari kalangjak mani. Police rok investigate khlai tongo Sabo bono bwthar kuno planning rok da tong oro hanai. Belai ke wana ma singsa mung sana thanga ka Rwng Tiprasa society o tabo. Kok tuman bising ti sing saimangka boni kuno dusmano kre boni kuno nasle mung borok rok kre. Hingke bono Sabo bwthar ma klai kha. Amo bwthar ma ka to bwtharo no hni saimano aro rotok manjaka amo to singke bani yasi suri saimia bono bwtharo hnai je police rok investigate khai proof soho romane aproses sing saimanai Sabo bwthar ka Ajit no hnai. Wana ma singsa Rwng Tiprasa society u motom hang ma klai kha. Amo simia even bwthar layo thilayo hni mani tai onyo khaksa digi bo singnaina naikha kai belai khe wana ma singsa tai khabo yogui hayo amtrong no nugui. Norok jot to siwo Rwng Tiprasa rong ga population wise na nyeke ke belai ke kom a population kom ni bising jan ke thilai thanglayong tunglai ka kai Rwng Tiprasa ro badin di paine nyong nai blei ta ka sa kok tuma hang ka norok Kokborok news roko kabang ma jaga no nukhna khoroksa jompujola amsani Ajit Debbarma hanai mungai borok dol kaisa khorok burike baira thanglai mani samung khlainani hinai kok tumani bisingti saimaka bini mentally kisa disturb ngai tongmani haibano botise thik ngai samung khainani bagai tesa baira kipil thangmani jorawo bini nukhungni bororongni bisingti saimaka je bo treni baklani sikang bini nokni bororongno kol khaike bini dollok je bono control khaimalia bo treni baklani ni nai tongkha hnai hingke a kol khailai tonglai mani jorano bini dol train ni baklai thangka nei saka hne chung saimangka bini nukhungni borok rungni bisingtui hingga Rwng Tiprasa ro grini bagai bairao mathango samung khainani bagai ranga jinani bagai Tripura kuno sujog subida grini bagai jung jotono bairao thangnam sungye tepano mathango hingga nor khanana tai news rogo nungna kwbangma borok no bairao thangai thyo hne chung khanao belai khewana ma singsa tone bagai Rwng Tiprasa ro kai amani ke thina na wanchuk tai hingga Rwng Tiprasa kai tone bagai Rwng Tiprasa kwbangma bekar tongnai rok private job rogo phano kuno facility manya chering anya nango Rwng Tiprasa rok bo amsungno tinin video belai khe amtiki Rwng Tiprasa ni kok saka kai belai khe kha khamo tebo sanamo sungo haipeno Sabo among sasi sabaya amsungna hambai.